Allora, Kumtoma. Et Quid. istem verbis. Ah, ita verbis, ita, Ita. optime. Etiam. Nunc me vocasti? O cipso tempore spunctu, nonne? Ita, ita, non... Ah, bene. No, credevamo fosse Ah, quod difficoltatem. rimiam, propter rimiam, muram. No, credevamo fosse difficoltatem qui a aliquid non functum messi, quid preteritis occasioni, un sacco di cose. Bene, si diciste non convocavisse, bene se abet ergo. Cadebam Bene, ite sedante a voce, nuntium etiam tuum ad vocabi. menum, quid? Etiam voce te vocabi. In proculubio Non ho di. vocabisti. Non ho di. Mi Bene, abbia concordo. scusato. Qui tibi dicam, surdus sum, se ne esco. Ita, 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 ciao nonno. Eita, grazie, pur. Ergo, state incipiamus, quod non abemus multum temporis. Ita, non multum. Et, Ide Thomas veniam in petri. mora fuit. Ah, Non veniam in mora, petri. non in mora fuit. Ah, Sed ita haco veniam petri. faciane non in mora fuit. Ita Non in mora fuit, ac occasione. sed Mirando messi. temporibus quibus scola ora non habere debuit. Saepe incipiebamus ora non cum viginti temporis puncta. In magna mora. Sed non Ergo. credevam, fortasse credebat hoc tempore scolam abendo anescio. Ita. Satim ad rem veniamus, Josia. Josia. Et... et... Vediamus parafasim. Fortasse poterimus totum carmen ultimum quod manet legere ode. Fortasse sub quinquo ferre quinquo cinta versus. Sed, conabimus Verbigibam amen. ita. Quid parafasi? Aliquid scriptis etiam non Non multa, omnia. sed tamen non tam bene quam praeterita occasione, alquimini Cur. sine pessime scriptis efferet. Curoc dicis. Ita, sed quam Thomas et ego iam insidias tibi paramus. Bene, totum timeo. Totus Non, timeo. quid vera... Ita, non ita, totus timeo, non evides me tremere. Frigoribus causa. Che paura. Che paura, sì. Vediamo. Ad quam partem? Ad quem versum pervenisti? Vidiamus. Erant multi. Ida sed ad quod carmen pervenimus? Le perfecimus duodecimum, lecturisum Ida surtimum duodecimus. carmen, quod est Quattordecimum. decimum quartum. Ita. Dicitur quattordecimum latine. Melius decimum quartum. Vedete, se dicitur, non... Quattordecim, sendo quattordecimum, non decimum quartum, decimum tertium. Bene, Nessio. Bene, i descripsi duodecimum usque ad lineam vicesimam quintam plus minus vero. Sed Vediamo. maxima erit scribenda mihi parafisis. Atque Eita. faciam, quod volo bene per ficere libro mutiam tibi. Plane, sed non scripsisti propter difficultates, anum propter Non temporis fuit occitatem. Ah, non abusi satis temporis. satis Ac facile fuit. de causa interna. Evidenza. Bene, si agitur de tempore, tempus invenietur. Claudio. Ita. Bene. Ergo scribis, ut hoc triste tempus studio oblectem, nec moriar in hoc loco inhospitali. Valde tamen difficile est, amice, facere idquid suades, quia carmina laetum sunt opus, et pace mentis postulant. Fortuna mea nunc per tempestates adversas agitur, nec ura sors tristior quam mea esse potest. Exigi sunt priamus funere naturum plaudat, et niobe, Libri suis mortuis, coros festos ducat. Luctibus an studio ego videor teneri debere, iussus abire in getas extremos. Des mihi pectus in valido robure fultum, quale aiuti reo? Iterum dica adesso. Des mihi pectus in valido robure fultum. No, des mi invalido pectus robore fultum, non invalido robore. Des mi
Quamquam in verso, qui dicites, versus undecimus. Des licet, quamquam, licet cum coniunctivo significat quamquam, etsi, quam vis, mi invalido, ergo mi debili, pectus Ah, sed di, è des forte, des fultum robure, tempo de pectus validum. significare debitum si non sunt coniunti inet validus. È tempo Constatem che in libro significa? meo es. Scriptum est in libro meo in et va separatim scriptur, non un nuovo vocabulo. Ego ab hoc invalido Ida, non te scrivitor. pectus mi. Hoc modo bi scriptum est. Des Ah. licet mi invalido quid pectus fultum robore. Validus, invalidus, sicut probus, improbus, non è? Illud in, efficitut verbum, contrarium, significet. Ida. Ergo invalidus est, mi debili, cura est invalidus, Ovidius, qui est in exilio. Ergo, quamquam mi invalido, mi debili, mi egro tanti, des pectus validum, des vires, des pectus fultum robore, quale pectus fama narrat abuisse? Socrates? Socratem Ida, abuisse, sed sì. etiam est idem in libro meo? Credo, qui scriptum est in libro tuo. Non Hoc idem scriptum versus. est... Nunc propter tempus etiam cito loquimur. Ita. Sed, bene, fortasse tu abes... Hoc scriptum est... Des licet invalido pectore mi robore fultum. Des licet pectus fultum. Ita, hac de causa male interpretatus sum verbum. Sed robore invalidum. Sed abes mi deinde, no? Pectus mi dativus. Aspetta, vidiam. Undecimus. Undecimus Ita, est versus. des licet invalido pectus mi robere fultum. Famam refert anniti Ita, quale ita, cosa? bene, quod sequitur idem est. Sed, credo idem velle quam invalido, un nuovo vocabolo. Qui a dare, quid, pectus fultum quare robore, cui dare mi invalido. Ita, deve significare, non Nila liud significare ita, potesse. necessa est hoc significare, alioquin versus, vedetur sensu quodamodo carere. Mi saltem. Bene, Bene. avete? Ida. Ida, sì. Vidi, non vidi, Tipi vidi. credo. Tipi credo. No, ego mi sepe, non credo, sed hic sic intellego, saltem ego, fortasse aliter intellegi Ita potest. nulla alia es interpretatio. E qui es dare, non è dare aliquid aliqui. Ergo dare pectus mi. Ed è insomma sunt adiectiva, invalidus fultus, etiam invalido, non credo significare aliquid aliud, validum validi, no. Ida, No, quod credo hoc sed quod fuis significare. patium putavi in valido robore. Fortasse fuit mendum vel, fortasse in quibus dam manuscriptis separate sunt scripta, ec verba, Ida, sed nescit. fortasse etiam foramen in pagina esse potes fut. Fortasse litura quoque, non è? Ida, multa. Ita. Sed, bene. Bene, Adquid già. alterdituram in venire de bebimus. Mure, stine, editure. Fortasse Multa causa. etiam Pulvita. Ita. Inis porter librum nuper consumptum flammis metamor posses. Ita. Ah. Fortasse. Ferge. Bene, qui scripsi. Bene, fama fuisse. Ida, stile non potessi quod scripsi. Possum suspicare aliquantum. Scide nefas. Et Deve uscire adhuc nefas. sapientia cadet tantae ruinae. Iram dei nullus homo pati potest. Bene, senex ide quem opolu sapientem esse dixit, inis conditionibus ne unum quidem opus scribere potuisset. Ide Somerus. No, Non? Socrates.
Ah, Socrates, bene gaudio, ut non scripsi. Ita, qui addictus sapiens ab Apolline, Agrippa, ma Baculum yeah. Delphicum, Socratem sapientem declaravit, dixit eum sapientem esse. Credebam quod Apollini qui, Apollo qui, valde placet Est ars Deus musica, ita. poetarum. Ita. Sed etiam oraculum ibi oraculum Delphicum satis notum fortas Deo divisti. Erat sacrum Apolline qui ille quoque est, illud quoque est vates, non? Ergo Ite utandi vates Thomas satis. me interrogavit utrum versus Graecus scribere possem. Quid exercitium? Et exercitium difficile. Quamque fortasse quantitates interdum facilius Grecia nuscuntur quam latine. Ide quod primum Graece. Ide se tamen una difficultas est. Plura vocabula bene tenio in lingua latina quam Teneo latine, ita quam Grecia, latine. sane. Sed in Ita. speciebam lexicon atque fortuito in menio vocabula quae omni non bene convenient, exempli gratia proscephalion. Bene, bene, se abet bene potes pone. Versus, sed exametri? Respondeus dactylis et Dunque, ita, sunt versus exametri. ita, Ah, unum optis. versum scripsi quod fuit non iam recurres, oimoimoi mu poien o dascala porta trenestin. Sed, iam aliquides, non? Unum partum versum. Cum Est comparamus cum initium. Omero, qui plurima scripsit versus. Erat te maior natu, ergo, plus Aida. pleterea lingua greca erat teus lingua materna, ergo. Ida maior natu, valde maior natu. Dixerim, ita. Saltem Perge. in imaginibus videtur. Esse, io. Se Sergius habet capillus albos, etiam. Ergo est Homerus, no? Senex ile, quem Apollo sapientem esse dixit, inis conditionibus ne unum quidem opus scribere potuisset. Ut patriae veniant, Quod oblivia vestri veniant, ut omni sensus amissi ab esse queant. A timor ipse vetat quietum officio fungi. est? A timor Oh, ipse minus clarum mi. Vidias. vetat me officio fungi, timor vetat me officio fungi, officio poetae. Me quietum. No. Post vetat est comma, non è? Est virgola? Est aliquid? Aspetta. Qua linea, aspetta. Est versus Non undevicesimum. esco, non es virgola. Ponas, meus est. A timor officio fungi vetat, et locus cinctus ab in numero hoste, vetat me esse quietum. Bene. Ergo ponendum E esse. quos locus si pones cum virgulam post vetat fortasse facilius intelligis. Ergo, a timor ipse vetat. Vel ipse locus cinctus ab in numero hoste vetat quietum me Ah, subaudito sed est esse. alia sententia incipit. Ah, Ita. non prave Ipi scripsi in est clave. versus vicesimus. Quida? Prave praefersim scripsi. Ergo, locus me ab hoste innumerabili quintum tenet. Locus quies ci ah, bene. Locus quies cinctus des locus urbs in qua versor est cincta ab a multis hostibus. Ergo me inquietum tenet. Me vetat esse quietum. Ah, bene. Tranquillum quia Sed uram difficultum. sollicitor timoribus, non è? Ita Timore. tantumro creavam fuisse separata. Separata. Ita separata, se junta, divisa. Ida,
Ad ingenium quod longa rubigine laesum est, et torpet multo minus quam ante affuit. Bene se Torpet habet. multum. Ad quod ingenium laesum longa rubigine torpet, et est multo minus quam ante fuit, dest minus est quam antea. Ita. Pertilis, si non renovetur aratro assiduo, agerni... Fertilis adiectivum coniuncitur cum quo nomine. Acer. Fertilis acer, bene. Bene. Nillis gramen cum spinis abebit. E dic... Fertilis acer, nidis. Bene. Quattordicesimo un quartum. Beh, ego scriptisti, satis bene scriptisti. Mia sentenza. Audio, sed evis paraphrasim ultima. Ita. Se, proprio dubbio, videbo, ita. Proculo bene. Ita, nel dubbio. No, non. Erit con abor scrivere optimam omnium. Certe. Dubia de vesibus lectis? Interrogata? Nulla, nulla. Optio. Incipiamo sergum ultimum carmen. Uius libri? Quod est decimum totius operis, non modo uius libri, des quinti Ida libri, tutti cioè io totius operis. Quod est decimum quartum? Et est Carmen ad uxorem. bene, Veniam fortasse etiam quidditata. possum scrivere tristiam iosiae. Dicens Tu ne me tristis finem est? facere finem libri qui inscrivitor tristia. Ita. Bene. Cioè, dove potesse essere leta scrivere, non tristi. Ita, quod Carmen, Carmina, opus light. Carmine scrivere es opus lightum. Hoc digito idios, Ita. Audio te audio. Quanta tibi dederim nostris monumenta libellis? Omni me coniunx, cario ipsa vides. Detra et auctori multum fortuna dicebit. Tu tamen ingenio, clara ferere meo. Dunque legarme cum pariter tua fama legetur, nec potes in maestos omnis abire rogos. Cumque virica su possis miseranda videri, invenies aliquas, quae quodes esse velint. Quae te nostrorum, cum sis in parte malorum, vedicem dicant invediantque tibi. Nun ego diviti astam dotibi plura dedisem, nil veretad manes divitis umbra suos. Perpetui Suos. suos, ita. Aspetta. Bene. Perpetui fructum donavi nomini sidque, quodare nil, potvi munere maius. Aspetta, quod... Perpetui donavi nominis? Quidave? Perpetui fructum donavi nominis idque. Quodare nil potui munere maius abesse. Ad quod ut rerum soles tutella mearum. Ad te non parvi venit honoris onus. Ad te, no? Anadde. Ad te. Ah, bene. Per premo divi. Ida, sed es difficile per chi per scrivere. Ita. Ah, no, bene facissi, se tantum interrogo, come adesso in Telegram. Quid Quorum scriptum quam habeas? vox esse te mea multa tuique, indiciis debes esse superba viri. Quaene quis possit temeraria dicere persa, et pariter serva, meque piamque fidem. Nam tuedum statimus turpi sine crimine mansit, et tantum probitas in reprensa fuit. Area de nostra nunc est tibi facta ruina, conspicum virtus ictua ponat opus. Esponam facides subi curvet et esse remotumst, et nihil officio nupta curobstet abet. Cum Deus intonuit non se subducere nimbo, idem uns pietas, id socialis amor. Rara quidem virtus, quam non fortuna gubernet, quae maneat stabili, cum fugit illa pede. Consiste. Bene.
Ite, se de furtasse modo scolde, che un tibi non facet. Cur, no, placet. Intendum, non ade, e qui a Paolo Pose era scriptum Non se ade. existia modus cum ictibus, sic quanta tibi dederim nostris monumenta libellis, non tibi multum placere. E dico che saremo in rationis quasi da meliores, quod ipse Sed occultare non eternum. potes, non tibi placet, iam dixisti. Non neque dispicet, neque placet. Est Et ratio non quaedam. molesta malum quam poel pinets. No, neque dispicet, neque placet. Sunt amen quaedam rationes, quae mi magis arrident. Quid Ita, ixi etere per neque, sed sicut est... modo quo cum quantitatis longioris. Cum quantitatibus, in servatis quantitatibus, productis vel correptis quantitatis sonis. Et, bene, qui dicat, ic Ovidius videamus. Quanta tibi dederim nostris monumenta libellis, homine coniux carior, ipsa vides. Ipsa vides, ipsa est, uxor ut modo diximus, nonne? Ida. Mi carior coniux, me mi carior, qui mi carior es, quam ipse mi, homine coniux carior. Ergo illud me est casus ablativus, non accusativus. Ergo, homini coniux carior me, Ah, ablativus ergo postquam. comparationis. Ergo tandem mali quando carissimam uxorem invenitile. Bene, Vosco ipsa modum vides, multum coniux me erebat. carior mi, quanta tibi dederim nostris monumenta libellis? Quanta monumenta tibi dederim nostris libellis? Est. Ah, ergo Quam est. magna monumenta tibi extruxerim mes libellis, Quod etiam quod nostris temporibus te se uxores? averba fiunt, Sed quod Ovidius eam laudavit. Nomen eius ne scimus quidem. Novimus Ovidium et uxorem Ovidi. Ergo, Ovidia. l'avvocator uxor Ovidi, si Ovidia, ut dicimus. Sed haec vit filia. Ovidia. Itae? Ut credo. Non fuit. Non, No, non fuit vocabamus vero nomen. uxorem, Ovidiam. Idem Ita, ibi hoc. ita. Si Fuit est filia. Ovidilla, Ida est Ovidilla. perilla. Perilla, ita, se non posso sfogare Ovidilla, si volmus. Ovidiola. Quanta tibi monumenta ergo nostris libellis dederim iam vides, et est quod tu modo dixisti. De tratta auctori multum fortuna licebit, tutamen ingenio clara ferere meo, fereris, non perfectum est tulere, tulerunt, non, sed fereris, seconda persona, futuri. Ergo, de tratta licebit fortuna multum auctori, quam vis fortuna de tratta, tollat, subtrat multum auctori, id est? Qui sei stato, tutto il resto? Sovidius. Bene. Tutamen uxor quid ingenio clara ferere meo. Qui sibi vulto. Ergo, tutamen fereris clara meo ingenio. Fereris clara, id est? Fama fereris, non? Ita. Clara, nota. Meo ingenio. Qui Ovidius scripsit carmina, non? Dunque legar, mecum pariter tua fama legetur, nec potes in mestos omnis abire rogos. Ipse explana, Josia, os duos versus, qui difficiles Bene. non sunt. Dunque legar, ut est, Ergo, duma quam validus Dio, hominibus legar, legar, legar futurum, quam ergo, Dio ita quam Dio. legar, legitur fama tua mecum pariter. Ergo, tu etiam legeris. Ita, Ergo, leggetur
pariter mecum tua fama ed est mecum tu quoque nota eris. Ida, quamquam nomine non nota. Nota tamen. Bene. Nec potes in maestos omnis habere logos. Nec potes, nec omnis, ergo, nec omnis pars tui, Tui, bene. nec omnis pars tui abibit in rogos, ergo, nec moriaris, come le dicam? Nec morieris, nec omnis morieris, non nec Pars quaedam editim non omnis omnis. moriar, dixit. Ovidius non ratius. Nunc nomen Brutasiam. pars mea, non omnis moriar, pars mea. Sì, sed Ovidius Bene. hoc modo dixitut, credet. Non etiam horatius in carmina, Horatio, in ecco, carmine nunc. de in quo dixit ex egi monumentum Erre aeternam. perennio, sita, non omnis moria pars quaedam mei manei, valipid Ida, restabitur. ida. Et idem dicit, hic, Ovidius, non nec potes omnis abire in mestos rogos, in rogos funereos, non ne funebres, funeris, Ida. che sepe corpore crema bantur, antiquis temporibus romanis. Cunque viri casu possis miseranda videri, in venis aliquas, quae codes esse velint. Quae te non sorum cum sis in parte malorum, felicem dicant, et tibi invidiant. Ergo. Cum tu uxor possis, videri qualis? Aspetta. Ita, Bene, miseranda. misera, miseranda, flenda. Qua re possit videri talis uxor, potes videre tali. Casui. Viri, casu ides viri mala fortuna, nonne? Ida. Ergo, cum possis videri miseranda? Tamen, invenies, quas? Invenies, In venies aliquas. feminas, mulieres, quae esse velint, Sicut quod tu. tu es, ita. Ut tu es, sicut tu, quod tu es. Uxor uius viri, tanti poete. Aida, quamquam, ergo, quamquam Ita. quidam. Doles quod virtus est in exilio, non è? Bene. Ita. Tamen, conditio tua fortasse videbitur grata, multis feminis per certi, mi dici Ovidius. Se condicio Ergo. viti. Ita, iam ovidius Non dicit condicio vis, condicio ora. uxoris, quae in carminibus laudator, in quibusdam carminibus, non è? Ida, Ergo. ida, iam dixitu, meuni eum dixisse uxorem suam, dignam vise fortasse coneliterticam, imitationis, Quid tive. non Cone intellectio? dicitur, imitatio, di. Imitationis? Ida, Ah, dicit digna suam. quam imitarentur. Dixit uxorem Ah, ida. suam digna messe quam Sive imitarentur, vel digna digna, imitazione. digna, ida, digna cum ablitivo. Ita, sive cum pronomen relativum, cum pronomen relativo et coniunctivo. Ergo, in venis aliquas femina sudiximus, quae esse velint quod tu es, et quae te dicant. Quae te dicant et tibi invidiant felicem. Quae te dicant felicem, Ergo, quae te vocent secur. licem, quod celebratur carminibus, quod est femina Ai. amata et nota, is laudibus perennibus. Ita. Ergo, quae te dicant felicem, cum sis in parte nostrum malorum, quamquam mala mea in te etiam redundant, cadunt, et invidiant tibi, quae laudata es carminibus, ut hic quoque fit, et iam legisti, nunc vero espanabimus. Ita. Sepe Ovidius laudat uxorem ut vidimus.
Carminibus. Ira et verba Verisimeter ira. tertia fuit vera uxor quam amavit, Ovidius. Ecce Ira. tertia uxor non ergo. Quis sicut possumus quibus gustare, ille gustavit uxores, et Uxore, donet. prima non venisse non bonum habet sapore, neque altera sed tertia ut videtur usquad finem Ida, quod mansit, non omnino eh? Usquad mortem eum exemplo, amavit. exemplo eius nullus sequi oportet. Non portet nullum exemplo vidis sequi, se non benedis, non benedisi. Et aliquid te interrogare volevo, quod omnino non tune me vides dum loquidis tune me semper vides. Ita, plerunque spectu imagine mea, no, plerunque interdum, sed spectu ita, tu, mago tui est occupat totum computatorium, id est magna, non est parva, est Ah, massima, ergo non computatorio meo. se cum locuris ne quidem te vides. Non, fere non video, No, nesque occurre. Bene. no. Id est abeo, est parva, imago. Id est Ida, tua se est cum tuius locor ego. solitudinis, sempre Ida. grazie, no? Totum occupat computatorium, et mea est quis Minima, ida. manutenis, minima ita. Sed ida, cum locuris te Se vidim, cum est locor in ego? angulo, est in angulo, ego sibi specto, non me ne possum spectare. Ida. Specto immagine mea, in mei. Ida, Cum locor? sed cum locor ego, video imaginem meam, et cum locuris tu, video imaginem tuam. Nesce occurre. Ah, bene, sed Mi tantum rom. antea sic fungebat, ego non me programma non me ne novi. Se, antea sic fiebat, Ita, nunque ero nesque. semper, est imago tui, ma maxima, ed est in totum computatorium, ma abeo tantum parvam columna, ma latus ubi possum scribere, Ergo ed fortasse est nunc. imago tua maxima, Ah, ergo. nunc tantum Romae video adipit feci. Ida, nunc locere. Salve. Ida, nunc te video. Cum Ah, no, loco. ego sempre te video, ego sempre, Ida, sempre. fortasse presisti illas Fortasse, nescio quid. imagines. Sed hoc non est molestum, bene habet. Ida, non sed volebam adipit facere, dum tu non vide. Dani, Ah, sempre te video, cave, cave. ita, acte cosa Sei intent. No, nulla. sempre video, ita. Tantum curiositatis causa. Cur mi Ita. magis facet vedere. Ut nunc abes, id est... Ida, ita nunca. Nescio quum doc acciderit settamen. Fungitur, Ida. saltem. Fungitur. Ok, non è numesto. Essicut Skype. Sicut cae, vita. Ergo. Sed acte causa go collangats, voleba. Bene fungitur quod in pellicula. Oh, come lo videtur, non si cutuides. Ita, sempre te, ita. Non sempre te, non sempre No, lui. ita, ego sempre te video, se in pellicola non ita videtur. Eita. Non ita appare. Ed è tu qui sempre me videi, non ti avevo. Ita. Bene. Bene, felicem te dicat et invidiat tibi, invidere cum dativo. Bene, ocusque? Ida, omnia bene. Bene. Ergo, quid alio addit, Ovidius, multa addit, ad uxorem laudandam. Non ego divitias dando tibi plura delissem. Nil feret ad manes divitis umbra suos. Ergo, non ego plura dedissem. Sì, devitias tibi dedisset, non è? Non Ita. ego, plura dedissem, divitias dando, gerundium, non è? Se Nam. qui sempre dubito de is rebus, fortasse non opus escire quicit discrimine inter non opus escire discrimine inter gerundium et gerundivum. Est magnum discrimine, et non modo opus sed etiam necesse. Inoscas. Non, se schivo discrimine, sed interrum Hic nestio. gerundium exempli gratia, qui a gerundium habet tantum tre est declinatio verbi, no? Ut declinamus amor amoris pastor pastoris servus servi, ita possumus declinare verbum amare. Et abemus tantum ad amandum
cum gerundio, ad amandum, anche. Aeretiam vir amandus. Sed vir amandus est gerundivum, aspetta, Ita. ad amandum. Amandi et amando, genitivus, no? Amandi et amando dativus, sed est rarus, presertim ablativus. Ergo, paratus sum ad scribendum, cupidus sum scribendi, bonus sum in scribendo. Bel scribendo, tantum. Hoc est declinatio verbi, temporalis, verbi. Gerundivum est adiectivum, ex verbo, non est nomen, hoc est nomen. Amandus, amandus, amanda, amandum, est adiectivum, ergo abet omnes formas, non tantum tres, sed vir amandus, quella amando, nescio quid amandum, ende amandum, amandis, amandi, omnes, abet singularem et pluralem, Perché masculinum, femminis, gerundibus? quid? Secundus est gerundibus? Eita, amandus, amanda, amandum. Bene, se vorremmo Legendus, legendo, dire legendo. scio quando sit utendum sive Eita, se nunc sive habes cur gerundibus dando sive est gerundium, quia non est adiectivum. Dando ibi est ablativus verbi, quia adiectivum fere semper cum nomine. Epistule legende, exercitium facendum. Liber legendus, sunt gerundiva. Si tantum habes non nomen sine adiectivo, ut hic dando est gerundium. Ita, sed nomina interum nescebam. Sicur non mi invade pacetes, in multis periculis, saepe interrogant de omnibus nominibus, Ita, rerum grammatice. atque grammaticarum, sed Ita. non opus est, ne infantes romanis hoc scebant. Ita, ne infantes quidem Romani Adiquid alio scebat, debet. neque Fibi novit Etiam mea grammaticam sententia. anglicam. Ita. Fratres etiam. Sed plerunque homines, pueri homines quidiscunt linguam latinam, bel omnes linguas mortuas, che lingua latina est lingua morta, nemo nascitur et loquitur latine, discunt libris grammaticis usi. Se fortasse Fibi erit prima. Neque multi sint qui loquantur vel scribant latine, expedite. Ergo, multis magistris instrumentum quo intellegant utrum discipuli sciant a non, videtur esse Grammatica. Ita, scientia grammatica, grammatice. E quid Certamen est tantum acrebitas? unum, est unum tantum unum ex instrumentis, sunt etiam alia, mea sententia. Exempli gratia, si quis mi scribit paginam recte eleganter latine scriptam, mi mittit, neque fortasse scit distinguere omnia, omnes res grammatices, grammaticas, ut fieri solet in libris, mi est testimonium eum intellexisse. Ergo, grammatica est utilis, est necessaria, est magni momenti, sed est instrumentum, est sic ut baculum. Ergo, pueris, infantibus, necesse est avere aliquid, quonitantur ut ambulent, quia sunt infantes, non dum habent satis virium, sunt parvuli. Ibe, spaculum Sed magistri. posse a relinquunt, e comnia, et discuntur in modo ambulare, sed etiam currere, saltare. Ergo, et obliviscuntur usum baculi. Si volunt, possunt uti baculo, sed iam non est necesse. Ergo, si quis tantam pervenit notitiam lingue, ut baculo iam grammatico, ti adicam non egeat, est signum e omnia, e signum est eum omnia intellexisse, anc provinciam studiorum bene callire. Aptamen grammatica non est negligente, est necessaria, ut tibi modo dixi ad discendum, sed est instrumentum, non finis.
ambulamus ut baculo utamur. Baculo ultimor utambulamus. Idem, sicut dixit orontes, Non bibimus, no, idem, non vivimus ut non bibimus, orontes, no. sed quidam putasque nescio. Sed, ida, Ok, sed etiam quando senso magistri grammatica. his temporibus solent suadere ut discipuli in sermonem quius libet linguae, exempli gratia, Anglicae convertent Anglico? Anglico, Ah, in et sermonem anglicum converto. hoc manuscript magister Ruturum bene interdicati scipulus, sed tamen hoc facere non bene Occupunt vi prodestis. dixi, host, est unus ex exercitis, possumus interrogare grammaticam, possumus interrogare aliquem ut convertat, possumus interrogare ut respondeat, ut scribat, ut loquatur, sunt multi modi, non tantum unus. Omnes sunt utiles, verisimiliter, sed cum garnosali sit est, non satis est ut quis sciat convertere, dicatur doctus latine, latine doctus, quia si convertit identidem lexico usurpato, divito, fortasse non ida bene, novit, Ita, nonne? se tamen cum debebo multas subire pericula, proculuerunt quaerum Pelliculas. convertenda in sermonem anglicam, et Certe, anglicum. hoc non est malum. Ita, sed etiam difficile est mi, quod nunquam haec vocabulae didici Anglice. anglicae, ergo etiam, furtas Et si etiam. debeas explanare matri tue, quid legis, commodo explanas. Conare, explanare, ei, aliquot versus. Conare, convertere, exempli gratia, Ite, se non est ipsa verba carmen. converto, iam Intellego, sed sibio tu est dequare ad aquae. carmen, exempli gratia, tibi placet carmen tertium. Legis latine et explana, legis latine et explanabis matri. Quid legeris? Conans, il conaturus, non modo summarium quodam facere sed, Ipsa. explanare potius singulos versus, et pulchritudinem versum, sed anglice, quia illa non intergit in lingua latina. Et Sed videas utrum hoc exercitium sit facile and difficile. tamen subit exempli gratia non Subite. nescio quid comodo bene convertam subit. Ite, Subit, sed numerem est in manus mente in numerem venire, manus. non est remember, est simile, ed est simile est to Sed remember. fortasse recordari aliquid quod fortasse nolumus recordari sed Quod, non quod, quia remember, ego volo, no? Ego memini, ego conor meminisse, ergo ego faccio aliquid. Subit, ed est venit in mentem, aliquid in mentem mi venit, ergo lo video scribenti in mentem veniebat recordatio illius noctis, non quod ovidius vellet meminisse, sed Ida. quia per se recordatio veniebat. Nescio commodo dicatur hoc anglice. Fortasse etiam remember. Postum tibi italice dice, quia hoc non è facile bene convertere in alias linguas. Beh, in meam lingua materna hoc facere possum. Sed exempli gratia sic fortasse etiam opus est mi habere lexicon ut expecta. Si video in lexicon vocabulum dic ah bene ida hoc est optimo con si dico Ita, qui adest ibi hoc dubit. exercitium, sed aliquando potris quoque facere exercitium convertere, ed est hoc patre adiuvante facere poteris, convertere quaedam carmina ovidi in lingua manglicam, ed inde ostendere patri, qui ego non posso emendare lingua manglicam Ita. tuam, sed poteris ostendere patri, qui emendet. Et Ita, videat fortasse utrum etiam bene scribas anglice. quaedam fortasse etiam anglicae prave dicam. Ah, ergo facias, et bonum exercitium, poteris hoc facere. Ida. Conare, saltem semel, conare. Ida, Et videat. tamen Ali mi cuius carminis proculio quod tibi placeat. tam mi et proculio tibi mangis placet comodo dicam res non semper convertere in linguam maternam quod siuc semper facis etiam in lingua materna cogitabis.
Esempio Cioè, gratis, si lingua cogito in materna così lingua. rosa. Sì, lingua anglica cogito atque con orlo qui latine. Yes, ni mislante. Mislante E loco. da qui a est labor fare maximus e ho portato ex una ad alteram transire linguam identitem. E qui causa ad Questo. scendum ad malum est consistere in eadem lingua, sed de inde veni tempus quo possi facere, ex implicatio cum ego essem discipulus in universitate studiorum, a me quoque petere solebat magistrius convertere in lingua italicam, professores. Toc facebam, ergo, o quoque portet discere, o quoque portet exercere, sed poter sine magni difficultatibus, tibi nunc fortasse difficile videtur quod nunquam, vel ad modum raro, hoc Ida, fecisti. non mea causa eribum exemplum, sed et magistris causa magistris fortas enne. Et con hoc facere, Bene. is diebus, elige Carmen, quod tibi maxime placeat, et convertas in lingua manglica. Ida. Vale. Ediem Et possum... viet ibi mul plura intelliges, quod experimentum erit. Ida. Bene. Ius rei. Ida, fortasse posso Videamus. convertere Garrulum molestum in sermone maldica. Quod Secundum, amici dunque. nostri, simul cum eternis atque, ida filii pastoris, filia pastoris, volebamus facere scaenam quandam, sive asticuati, sive, ida, Shakespeare, sive, ida, sed monstravo eis, fortasse, Espulcro, mi placet Caros. illa satura de Carolo Moesto. Ida, non esse de sermonis, esse. Ita satura vocatur Ah, sive sermo, ita sunt sature sive sermones. Horatius ipse vocavit eo sermones quod genus quo scripte sunt, ille sature, accedit ad sermonem quotidianum, ad linguam quotidianam. Ergo vocavit eo sermones. Ida, ergo convertam in lingua anglicam, ut Ida. Tu quoque ibis forte via sacra. Ida, ego portasse eros oratios. Ida, di qui di Bene. canam. Ottime, Ida, ottime. sed portasse nescutorum valento quacere. Atque debeo Utrum, facere nesce utrum. nesse utrum hanc scaenam facere vellint, sive. Con abis eis persuadere. Is Sed persuadere. plus minus vesca iterum Arte magica, con aberis, toc facere. non mutare de bebo comodicam id quod scriptit oratius quod etiam est narratur et Ita, se tu potessi simulare extra. Potessi simulare narratore, si vede delle da narratore, mette ficere totum sit colloquium. exempli gratia aliquid non dicit hoc sed aliquid sigunt. Arripuit manum meum, et ille garrulus dixit, Ita, hoc, reptaque manu, salve dulcissime rerum. ide, sed, Tu. et ego respondi, se possumus dicere sigut astiquat Shakespeareus Ida. dicit, ide, manum, et inter parentes manum arripiens, Ita, ita. ergo mutabo aliquantilum, Certe, erit facias. bonum. Ita, placebit. Sed iam 2 settimane serunt in ides Pennsylvania, nesce comune di campo. Ita. Proppe, proppe In nulla. Silvis Pepen for Pennsylvania, forse significa in Silvis Penny in esho. Sed bene intellego, qui sit intellego. Qui regio sit, qui civita sit. Sed Pergamus. Peritus. Et non peis ad io. Ida se Non curas ego isquam... portasse falleris. Non ego Se di vizio andando, quidam fuit pur quitant umbro unum novit unum sive duas civitates. Ah, sed Britanne? Americe? ita Cosa vuit finta? Britannus atque tantum numero sciebat hoc quaes fere California? non No. hoc
O skje bara, när ska jag komma på den sättet? Non è Io snobbato. presta, itas, Ah, e itas, ti ha dove si mangi i detto momenti, non non è tutto, se vediamo citare, maiores et numero civium et divitiis et se detti in negozis. California skje va detti. Ah, Oh. California, itas, Se nota. dici eskis California e dici Aida, hocca o divi, ti sei meschio come lo vedete. Florida, Neschio. California, Ida, e, se no, si, deber dire Texas. urbes italias, Vicente, viviamo su ah. Untella. Es minima, ne Ida, morovite, Montella, considero un Roma, euro. Pisa, Firenze, Ida, ed Milano, Napoli, Milano, Napoli, Venezia, come di tour con di Bologna, Venezia, tour Torino. occhio anglicè non è tu Toscana, Efes Regio, Toscana Toscana, Aita siccome Lazio, Campania, Puglia, Toscana Sicilia, sub regiones, Ida non è e sud di sed sud urbes. campi et Ita, sicut Toscana e sicut Nebraska, sicut California, et Roma, sicut Atlanta, sicut Los Angeles, Dita. sicut Miami, sicut alie urbes, maiores. Bene, se Senti, pergamos. vediamo stato vediamo. Ita, non ego divizia Qui sdando, di non natura vivevate in vendentem, Nebraska. non ne vedo in Nebraska. Nil umbra divitis, umbra morta hominis divitis, nil feret ad manos, manes suos, manes sunt? Ma nessun interi. Di mortuorum, melius, Di sunt mortuorum. anime di mortuorum, anime mortuorum, di mortuorum. Animes medius. Ergo, umbra ni, divitis nil feret ad manes suos. Sed quid ergo fecit Ovidius, qui non dedit divitias. Perpetui fructum donavi nominis. Ergo, nominis perpetui fructum donavi. Donavi tibi fructum nominis perpetui. Si nomines perpetuum est fa. Fama. Fama, Non avevi qui fama. gli davo Nomen perpetuum. No, qui gli no, non davo avete. famo fabuloso. Ah, no. Fama, semplicius, famam. Etiam fabulosum quod in Ita, fabulosus, fabulosa. sed Sed non nomen perpetuum est est bona fama. rebus Ita. Idque, quodare nil potui munere maius abes. Et ergo. Mea carissima coniunx, abes id quo munere nil maius dare potui. Nil dare potui maius, nil maius dare potui hoc munere. Non è? Id est. Ida. Fama, id est. Nomine. Bene. Ad quod. Ut rerum sola est tutela mearum, ad te non parvi venit honoris onus. Ad quod quid? Quid debet addere? Ad quod Quid tibi ad quid debet devam te addere? loqui dever su qui se qui Est batur ad deversio te decimo. No, tenes scrivam et cum est dixit deversio decimo addere gentile, duvida sicut a te, ita. Ad quod. Non ad te, venit, onus non parvi onoris, venit onors, onus, quia tu es sola et una tutela rerum mearum, tu defendis, tu una defendis res meas, tutela rerum mearum, tutela ex verbo tueri, tutari, proteggere, defendere. Ita. Non è? Ergo, tu sola est tutela rerum mearum. Ad te ergo venit onus non parvi honoris, venit honor aut parvus. Quod nunquam vox est de te mea muta. Tuique indicis debes esse superba viri. Quod nunquam mea vox est? De te et In questo video,
quid? Nunc, Ah, quid nunquam mea significat vox nunquam muta. vo mea vox est est muta, Ergo ita semper sermego videte vox. caveo. Ita? Et debes esse superba. Des, ita, leta, superba, is, et... ita, indicis viri tui, quod tantum, quod tam multum te laudo. Nonne? Nunquam mea vox est muta et eides sepe de te locor, sepe de te scribo. Et verum est. Quae, ne quis possit temerare adicere, persta uxor, et pariter serva me, me et piam fidem. Ergo, ne quis possit verba temeraria adicere, ministine temerarius temeraria temerarium, eita. Hoc adjectivum, no? Icarus fuit temerarius, persta, id est mane, resiste, obdura, per stare, ne quis male te loquatur, et serva te castam, te puram, serva me et piam fidem. Noli bene te geras, noli male te gerer. Per sta, resiste. Ita. Nam tua, dum stetimus, turpi sine crimine mansit, et tantum probidas irreprensa fuit. Dum stetimus, donec stetimus, stetit Ovidius, donec Ovidius, donec omnia prospera fuerunt, Ovidio, dum stetimus quid? Tua probidas, tua probitas in reprensa fuit, et tantum... tantum probitas in reprensa fuit, tua probitas non est reprensa? Ita, et mansit sine turpi crimine. Et sine turpi crimine mansit. Mm? Ed est non modo nun, nullum admisisti crimen, sed in reprensa fuisti. Ita. In reprensa est. Area, cusco mi abbene se abent, non è? Ita. Anzudo bene. Area de nostra nunca estibi facta ruina. Cospicum virtus sic tua pona topus. Quid est factum? Area tibi est facta de nostra ruina. Quid est area? Est ubi sacrificium fit? No. Est ara. Sed area es, est spatium amplum magnum. Ah, idem in lingua. Area, area, ita. Ita, sed etiam istem litteris. Ita, ho del modo scrivere. Rock, sci, sed etiam, etiam ara. Area significat adiquit scriptum cantu. Area tibi est facta de nostra ruina. Per questo spazio un vacuum virtus hic tua virtus hic ponat cospicum opus tua virtus edificet extra et ponat opus cospicum magnum abes spatium quo demonstres virtutem tuam quia me absente tibi per standum est, resistendum est. Ita. Quod quidem facere non poteris, nisi virtute freta, virtute nixa. Esse bonam facile est, ubi, quod vedet esse, remotum est. Qui dici tic? Ergo, facile est bonum esse. Quando? Cum id quod remotum est esse vete. Se lo facile quidum, est bona esse cum non debemus bonum cum, esse no, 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 facile est bonum esse cum remotum est cum procul est quod vetet, quod impedit quod proi, quod impediat quod proibiat esse bonum exempli gratia facile ah. Est abstinere dulcibus cum dulcia non habemus
Un dulce remota sunt, non è? Facile est. Sed. example cum pulcis. Or, exemplu, cum, autor exemplu, etiam mi apto, ergo. Etiam, sed facile est ni legere cum nullos libros habemus, sed tamen cum aphrodas etiam De phrase etiam. dulcibus, melius mangis comprit, non ne nobis, et mi et dibi. Exemplum de dulcibus. Esse bonum facile est ubi, quod vetit essere motum est. Et nihil officio nupta quod obstetabet. Et, ergo, esse bonum facile est, ubi de motum est, quod vetit esse, et nupta, ita uxor, nupta non è, nihil abet, quod obset officio. Et uxor nihil abet quod impediat se esse bonam uxorem. Vel eam esse bonam uxorem. Quamquam legimus alios quaturbessus, iosia hic debemus consistere quod ipse aliam sum abiturus colam hoc ipso tempore, cum alia americana, Ah, sed qui est in nomine, California, ita ergo nomine est, no, Caritas, no, non est sive, Julia. aida Iulia. Giulia Avocator. Et, bene, ad vicesimum sextum Habebas ne consistimus. scolas eriet Nullius Tertius? Nullius tertius, nulla unquia debeo perficere Sed quaendam vidi te lingum fui senscae. eri, non nullius tertius. Ida. Eri, Bene, me atque vidisti. vivi te senscae, atque dixi. Ita. Acte cosa dixi Eri te abui unam. negotio sum fuisse, quod Eri abui dolebat unam. mecum No. Eri abui una scolam, sed Iovis die totum diem apud Tomam fui, quia una Oida. recensemus quendam librum. Ida, sed volebat pater mi dicere se hoc tibi mitere, saltem scripsit hoc atque dixit me. Ah, sed non li sollicitari, post, ego scribam ad eum, non, ne sollicitetur, e dicas. Dunque, Ida, non abbiamo tempo, scusa, sum sed abiturum nil maliam scolam, de acque, ida, nil dica, acque non li rescio. sollicitare. Ne, non li Et scripsit etiam hoc sollicitare. in, parva, Ita, non li sollicitare. Dica sei, ne sollicitetur. Ego, mi, ad me scripsit, post ad eum Ah, mittam bene, ergo. epistolam, non li sollicitare. Dica se a me salutare meum, et conabo rodevel alioque in classe, epistola mittere, quia debeo scolam abere, de inde classe quidam baptizabitur, Ita, etiam. Arturus. Ergo, sum aliquantum negotioso sot vide. Sed, non li putare menum nolle tecum scola sabere, quia tecum plures habeo scolas tecum, Quam omnes. quam cum alis omnibus non li sollicitari. Sed Ita. interdum revera etiam alis dique est tibi scripsi patre tuo me debere proficisce debeo perficere quedam ante quam proficiscar ergo Volevam res tibi vita dimostrare se seabit non est satis tempus me librum me. italiano secondo me de natura est bonus est Ida, bonus sed nomen. fuit presi, sed est maximum brevera, haec es tantum una Sed ego pasta. habeo etiam PDF, si vis. Ida, habeo, habeo. Atque Hoc habes, bene. ricorsa. Impressisti et possuisti ibi. Ida, Ita, non li sed vere sollicitare. mille vere sunt mille Scio, pagine. scio, sed... Non li Et sollicitare, facile dices. I guess una Quia par multa sex vocabula sunt communia. I guess vediamo ducenta cum ducenta Non li quarta. sollicitare, ottivi dixi. Quia multa... Abbiamo visti, sunt vocabula latina, Ida, non so ergo dicitur, sed eri tantum admirando summa. facilius quam suspicaris et Non, benedices, forse certus non quod sum. suspicor esse facilium. Ah, videbis, videbis. Bene, quale atque Abibo, quod abundum est, te videbo luna e die, ora solita, ed est tertia apud te, ego bene. Scio, ora in Italia e in America, ergo non li sollicitare. Ora non conveniemus. Saluta omnes, ne sollicitetur pater tuus, de ad eum scribam, non li sollicitare, se abbiamo tempus. Saluta matrem, sorores omnes, et confirmavit pater vos venturus in Italia, ergo conveniemus, ok?
Boh, ciao, a presto. Va bene? Ci sentiamo lunedì. Va bene, lunedì. Ciao Giosia. Va Ciao. bene.